Mae'r cwrs Gwerin Gwallgo wedi bod yn mynd mlaen am 5 mlynedd a dyma yw fy mhydwerydd blwyddyn ni. A fi'n cael ymlaen dod nôl achos mae'n ffrindiau i gyd fan hyn a mae fe'n gymaint o hwyl gallu chwarae cerddoriaeth gyda ffrindiau ond hefyd gyda tiwtoriaid a maen nhw'n gallu siarad am eu profiadau nhw yn wneud cerddoriaeth. Dwi jyst yn caru'r profiad o just hangio allan efo pobl oed fi sy'n chwarae gwerin a mwynhau'r un pethau a dysgu rhywbeth newydd bob tro. This is my 3rd time on the course. I keep coming back just, like every year. I plan to keep going until I'm like not able to go anymore because it's just like such a good experience, like hanging out with your friends and stuff like that, playing good music. The biggest draw to it for me is it's quite casual, but it's also sort of serious and you learn a lot of things at the same time. But it's that sort of mix that's really good about the course. Tutoriaid yw, so mae Bethan yn gwneud clocsio, a mae Hyw yn gwneud clocsio hefyd. Mae Patrick yn dysgu ffidil, mae Neirin yn dysgu ffidil, mae Branwen yn dysgu canu, Gwen yn dysgu telyn, Dan yn gwneud gitar, a mae Jordan yn gwneud cello hefyd, a bach o chwiban hefyd. Dwi wedi bod yn tiwtora yn y dosbarthiadau canu Gwerin a dyn ni wedi bod yn dysgu llwythi o ganeuon. Mae'n braf cyflwyno'r bobl ifanc mae rai o'r caneuon traddodiadol ni am y tro cyntaf a gweld nhw'n gwirioni arnyn nhw. Mae rhai o'r plant sydd dweud heddiw, mae rhai o'r caneuon Gwerin yma ydyw hoff ganeuon nhw erbyn hyn, felly ni mor braf i glywed. Mae cyrsiau fel Gwerin Gwallgo yn hollol hanfodol i ddysgu yn treftadaeth ddiwylliedig gwerinol ni'n pobl ifanc ni. Heb gyrsiau fel hyn, falle fysa rhai o'r bobl ifanc yma byth yn dod ar draws caneuon Gwerin a galawon fel hyn. I fod yn onest, cyn dod i Gwerin Gwallgo, o'n i'n meddwl am Gwerin fel rhywbeth eitha traddodiadol, hyn ffasiwn, rhywbeth o dad yn wneud, ond ers dod i Gwerin Gwallgo, dwi'n gweld pobl ifanc yn wneud o, ydych chi'n gallu wneud o modern, a sim rhaid i'r holl bethau fod yn traddodiadol, lle ni moderneidio'r steil. Nes i ddod unwaith sydd llynedd, mae jyst i agor gymaint o ddrysau tu allan i Gwerin Gwallgo, just bob man. Mae'r bobl ifanc newydd ddod allan i ganol cynulleidfa enfawr galeri sy'n eistedd fan hyn yn y bar a maen nhw newydd chwarae fatha'r flash mob Gwerin, di wneud 2 set o alawon a wedyn di canu Molianwn a chael y dorf i gyd ganu efo nhw. Oedden nhw bach yn nerfus ond maen nhw newydd wneud perfformiad gwefreiddiol.